Цхьана заманахь ца хилча ца волуш говзанча вара катиб. Цуьнга дойтура йозанаш книгийн авторша, газетийн редакторша, документаш хӀитто тӀехь долчу хьаькамаша. Урду, фарси меттанашкахь Ӏаламат хаза йоза дечу Мухьаммадан тӀе хӀинца нагахь а бен ца богӀу цуьнан говзалла оьшуш нах. Каллиграфига безам болу студенташ, куьйга яздина байташ езарш, нах шайн ловзарга кхойкхуш дохьуьйту дехар тайна хилла лоруш. Ма-дарра аьлча, ГӀалиб Мухьаммад тӀаьххьарчех ву урду меттан катиб. Делан йишахьана бусалба декъехь урду къоман нах бехачу купахь тийна таьӀначу меттехь лаьтта ГӀалиб болх бен жайнин туька. Ша кест-кеста ирбечу аьрза къоламца до цо йозанаш. Катиб нах дукха тӀелелаш, балхаца гатвина говзанча вац тахана. Наггахь бен ца бовлу цунна клиенташ. Кхузахь соьга мелла а ахча даккхало, со шерашкахь хӀара болх беш цхьана меттехь Ӏаш хиларна. Шерашкахь со вовза а вовзуш тӀелелаш масех стаг ву суна, соьгара говзалла шайна хьашт хилча. Амма хиндерг-м дац сан белхан, дуьйцу Мухьаммада. मैं 36 साल से उर्दू 32 шо ду ас кхузахь урду маттахь йозанаш кечде. Со воцург кхин а масех вара кхузахь катиб, амма дӀабевлла, ца оьшу нахана хӀара гӀуллакх. Компьютерш ю хӀинца нехан. Со цхьаъ висина кхузахь урду маттахь йоза деш. Кестта дӀаер ю ас лелош йолу говзалла. Урду къоман кхин хир бац катибаш. Сан меттиг компьютеро дӀабаьккхина. Шира зама товш болчу наха цхьа наггахь боху соьга йоза кечдайта. Болх аьлча, цӀе ю-кх ас лелорг. Урду меттан академера аьлча, Неру Джавахарлалан университетера масех хьехархо воху соьга цхьацца яздарш дохьуш. Олийла дуй кхунах болх? नतीजा नहीं निकलने वाला। अब कोई शौकिया सीखेगा तो ठीक काम। Компьютере а язло хӀинца урду маттахь. Массанхьа а хийцалуш ду дуьне. Катиб дан болх бац. Шерашкахь Ӏаш хиларна, вола а велла дӀа Ӏа-кх со кхузахь. कोई ज़्यादा अच्छा होने वाला है नहीं।